Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua tus, hnub no kuv npaj tau ib tsab xov xwm tshwm sim los tshiab tshiab los txog rau hnub vas thib 18 lub ib hlis ntuj no. Kuv yuav npaj siab npaj hais npaj tso rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tau npaj saib npaj mloog thaum pib mus txog thaum xaus. Tsab xov xwm ntawm no tshwm sim los rau sab xeev Xiav Khuam, sab moos Phu Kuj. Kuv yuav npaj siab npaj tham npaj tso rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tau npaj saib npaj mloog thaum pib mus txog thaum xaus. Tsab xov xwm no pem lawv lub zos Tiaj Tsawb ntawm no nyob rau moos Phu Kuj. Vim tias lub zos ntawm no nws kuj yog ib lub zos, zos txwj zos laus los lawm. Cov niam txiv pej xeem txhua txhua tus, tam li kuv mus noog li lawv cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv no, lawv kuj hais tias lub zos ntawm no kuj yog cov neeg nyob los tau muaj xyov tsis paub xyov pes tsawg tiam los lawm. Cov neeg nyob ntawm no ces hu ua cov ntxa nyob rau ntawm lawv lub zos ntawm no, tab sis mas hu ua cov neeg cov nyob hauv zej hauv zos no ces lawv yeej hais tias lawv los nyob tau muaj yim lub xyoo no xwb, vim tias cov laus ntawm no lawv kuj nyob ua rag ua dig ntawm lawv lub zos no, lawv lub zos ntawm no lawv kuj nyob sib nrhav, nyob muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 38 xwb. Lub zos no nws kuj yog ib lub zos muaj toj ntxas kawg nkaus, cov neeg kuj tuag coob tas zog xyov tsis paub xyov pes tsawg tiam los lawm. Hu ua lawv los nyob tau yim lub xyoo ntawm no, ces cov laus thiab cov hluas lawv tuag ces xyov yog pes tsawg leej los lawm, lawv kab hais tias thaj tsam li ntawm puas tawm leej ntawd. Tab sis mas hu ua cov mus ncig rau qab zej hauv zos mus rau ncig rau yav pem lawv qaum zos thaj tsam pem uas lub dawm nyob rau pem toj pem lawv qaum zos pem no, nws kuj yog ib lub roob toj ntxas ntau kawg nkaus tsis paub hais lub twb lub lub twb lub xwb. Hu ua cov neeg siab nyias ces yeej tsis kam yuav mus ncig rau pem lawv lub qaum zos pem no mus li. Txij ntua kiag ntawm lawv lub zos ntawm no mus rau pem lawv lub roob uas toj ntxas pem no muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 30 tawm mev mus rau 100 mev ntawd xwb ces txog rau pem lawv lub roob toj ntxas pem no lawm. Mas rau qhov hais tias lawv lub zos ntawm no nws kuj yog ib lub zos muaj toj ntxas ntau tas zog. Ces ntawm lawv lub zos ntawm no mus rau puag pem roob pem toj pem muaj ib phab pob tsuas kuj loj kawg nkaus. Txij ntua kiag xyoo 2010 ntawd mus rau xyoo 2000 ntawd yav tag no los mus rau yav hauv ces cov laus yeej hais tias ntawm lawv qaum zos ntawd muaj ib tug phim nyuj vais mas yeej heev kawg nkaus nyob rau ntawm lawv lub zos ntawm no, nyob rau ntawm lawv lub qaum zos ntawm no. Vim tias yav tag dhau los cov neeg yeej tuag coob tas zog. Ho los txog rau txij ntua kiag rau xyoo 2010 ntawd los, los txog rau xyoo 2019 mus rau 20 ntawm no, ces cov uas tus phim nyuj vais ntawd nws kuj tsis hnov ua li cas lawm thiab. Tab sis mas ho tus liv nyug uas pheej quaj quaj tas zog, txhua hnub txhua hmo yeej tseem quaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Ces lawv lub zos no niaj hnub niam no nyob muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 38 ntawd xwb, muaj yog ob xeem Hmoob nyob ua ke. Ces lawv lub zos ntawm no nws kuj nyob sib nrhav li ub li no xwb. Ces txoj kev tsheb puas yas ntawm no mus rau tom lawv lub zos ntawm no nws muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm ob lav kev nws thiaj li mus txog. Lub zos ntawm no txoj kev av kuj mus txog lawm thiab, txoj kev av ntawm no nws kuj pais phua plhawv mus rau hauv lawv lub zej lub zos hauv no. Ces txhua txhua hmo 15 ntawd ces yeej pom poj ntxoog yeej taug kev rau rau no xwb, yeej khiav txhua txhua niaj txhua zaus li no ntag, txhua txhua hmo 15 ces yeej khiav li no xwb. Ces ua rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv kuj pom tau ntev niaj ntau hli los lawm. Ces hu ua cov hluas lawv mus tham hluas nkauj nyob rau hauv zej hauv zos ces lawv kuj los pom peb zaug rau ntawm no, ces kuj los ntsib poj ntxoog txhua txhua zaus hmo 15 nyob rau ntawm lub zos ntawm no. Tiam sis mas hu ua yav tag dhau los los mus ces kuj lawv cov tub ntxhais hluas lawv kuj mus tham hluas nkauj los, xyov muaj los tsis muaj, tiam sis mas lawv yeej tsis pom. Tab sis mas hu ua hmo 15 ntawm no ces poj ntxoog yeej nyiam nyiam los ua si nyob rau ntawm no, yeej khiav yeej nyiam taug kev txoj kev ntawm no mus mus los los. Ces muaj ib zaug ces muaj ib tug txiv ntxawm, nws laus nws muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo hais rau 60 xyoo ntawd lawm, ces nws thiaj li tau mus ua neeb nyob rau sab nraum lawv lub tsev nyob rau sab nraud. Ces los tsaus ntuj ces los txog rau thaj tsam ntawm no, vim tias cov tswv uas tus tswv tsev ua neeb ntawd ces nws yeej hais tias lawv mam xa nws los, tab sis mas nws hais tias nyob ze hauv zos no xwb ces nws mam li los nws. Ces lawv thiaj li tau hais tias, yog li ces koj mus koj lawm, koj txhob xav li cas lawm. Yog tsis nyuaj, yus ib tse neeg, ib co neeg xwb nyob ua zej ua zos no tsis nyuaj tsis ntshai, yus mus yus los yeej tsis ua li cas. Nws thiaj li tau los txog rau thaj tsam ntawm no ces thiaj raug ib tug poj ntxoog ntawm no muab nws ntaus. Ces ua rau tus thaub ntawm no nws kuj tsis tshua cwb lawm, tab sis mas ho muaj ib tug txiv ntxawm ces tus ntawd mas yog tus tswv tsev uas cov kwv tij nyob rau lub tsev ua neeb ntawd na. Ces nws thiaj tau lawv qab los mus ces thiaj los txog rau ntawm no ces yawg thaub ntawm no pheej los khooj ntawm no. Los txog no nws kuj tsis pom dab tsi lawm thiab, tab sis mas nws los txog rau ntawm no ces cia li pom yawg thaub khooj khooj ntawm no xwb, tus txiv neeb ces pheej khooj ntawm no. Ces pheej los coj los tsa tus txiv neeb ntawm no tias koj los khooj dab tsi ntawm no, ces nws yeej tsis paub tham lus li lawm na. Ces nws thiaj li tau muab nws cab mus rau nram tsev. Lawv kuj nrhiav neeb nrhiav yaig, lawv kuj mus hu ib thaj neeb tuaj ua neeb saib ces thiab lawv kuj saib xyab ob peb leeg. Ces tam li lawv hais ces los txog ntawd ces cia li tsis nco qab lawm xwb vim tias yog ua li cas. Tab mas ho muaj ib tug tub hluas nws muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 20 xyoo ntawd ces nws thiaj li tau mus tuaj rau hauv no thiab lawv thiaj li tau hais tias theeb tsam ntawd sis muaj muaj poj ntxoog taug kev lawm no na. Ces cov laus lawv thiaj li tuaj ob peb leeg nyob rau ntawd, cov laus thiaj tias puas muaj tseeb tiag mas? Muaj tiag ho. Kuv mus tham hluas nkauj na, kuv mus tham npaj ntawd muaj ib tug ntxhais nyob rau puag nram nroog nrad tuaj nyob so rau hauv uas yim Hmoob nyob rau tod ces peb tuaj mus tham na, tuaj mus tham ces lawv tuaj kuj tuaj ob peb leeg thiab tab mas lawv tuaj txog ces kuv nyob ua ntej lawm ces lawv thiaj li tau los lawm, los tsev lawm ntag. Tab sis mas kuv nrog nws nyob nyob ces twb yog 11 moos, 10 moos thaj tsam ntawd ces kuv thiaj los tsev. Los txog ntawm no ces yeej pom poj ntxoog pheej khiav taug kev rau ub rau no li no xwb, yeej khiav taug kev pem, khiav pem khiav nrad, khiav pem khiav nrad, nyob rau ntawm ntug kev sib tshuam ntawm no ntag. Ces lawv pheej sib tham sib tham mus mus los los ces lawv thiaj li hais tias, Ub, yog li no yuav ua li cas lauj? Ces lawv ua neeb tus tswv tsev ntawm no lawv thiaj li tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb saib tag ces lawv yeej hais tias tus no raug poj ntxoog ntaus lawm, ces nws thiaj li tsis tshua cwb lawm. No ces lawv kuj teem rau ces nws kuj zoo lawm thiab. No lawv kuj ua ib thaj neeb kho tus txiv neeb ntawm no thiab, vim tias tus tswv tsev uas lawv mus ua neeb tod ces tus yawg thaub ntawm no raug poj ntxoog ntaus ntawm no ces nws mus ua neeb tod. Tus tod nws kuj tuaj yeem tuaj ib khub qaib coj los hu niam plig thiab, ho tus tswv neeb ntawm no nws kuj tuaj ib tug npua muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm peb plaub me cheej coj los kho tus txiv neeb ntawm no. Vim tias lawv kuj sib hais, ntawm lawv sib hais los mus ces lawv kuj hais tias yog thaub ntawm no nws kuj tsis mus ua neeb tod los ces nws kuj tsis raug poj ntxoog ntaus li no thiab. Tab sis mas lawv kuj nkag siab zoo nkawd, lawv kuj sib pab txhawb nqa kho tus yawg thaub ntawm no, nws kuj zoo lawm tiag thiab. Tiam sis mas hu ua cov hluas lawv mus tham hluas nkauj txhua niaj txhia zaus los mus txog rau cheeb tsam ntawm no, hmo 15 ntawd ces lawv kuj pom txhua txhua zaus poj ntxoog los nyob ncig ua si taug kev rau ub rau no ntawm no na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg. Vim tias cov yav tag dhau los dhau plaws ntawd los mus ces cov laus lawv kuj sib tham hais tias nws kuj muaj cov laus muaj hnub nyoog kwv yees li thaj tsam li ntawm 60 70 xyoo ntawd, thiab cov hluas lawv kuj tuaj sib tham hais tias yog li cas lub zos ntawm no lawv nyob pes tsawg tiam los lawm, Cov laus lawv kuj hais tias ub, lub zos no thaum ntej na muaj ib co Hmoob Yaj, muaj ib co Hmoob Lauj lawv los nyob ces xyov tsis paub hais li lauj, cov neeg ces yeej los nyob tau ntev niaj ntau tiam los lawm. Lub zos no ces muaj yav pem roob pem ces toj ntxas ces ntau li ntau xwb ces yeej tsis paub li na. Tas li lawv los nyob ces yeej los nyob tau muaj plaub tsib pab na. Ib txhia ces los nyob puag thaum uas lub teb chaws tseem puag xyoo uas 50 tawm mus rau 60 ntawd, ces nyob nyob ces teb chaws tau ua tsov rog ces lawv khiav lawm. Ho dhau plaws ntawd ces muaj ib pab Hmoob ho los nyob, nyob nyob rau ntawm lub zos ntawm no ces lawv kuj muaj qhov tsis zoo ces lawv kuj khiav lawm thiab. Ho tom qab no ces ho muaj ib co Hmoob los nyob, los nyob ces muaj ib tug ntxhais, muaj ib tug ntxhais ces nws zoo li nws tuag lawm ces nws pheej los hem nws tsev neeg thiab pheej pom taug kev duj duam rau no ntag, ces lawv ntshai ces lawv thiaj tau khiav mus lawm. Thaum ntawd cov neeg tseem tsawg vim tias thaum ntawd lawv los nyob lub zos no muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 18 xwb, ces tus ntxhais no thiaj li tau tuag ces lawv tus ntxhais no thiaj li tau los ua vij ua sw los yog thiaj ua poj ntxoog los taug kev rau rau no, ces lawv ntshai ces lawv thiaj tau khiav mus lawm. Ho tom qab no ces nws kuj tsis paub lawm thiab vim tias cov laus lawv kuj nyob tau ntev niaj ntau tiam los lawm ces lawv kuj tuav tsis tau tag thiab. Ces tas li yawg thaub nco tau ces lawv tsuas nco tau li ntawd xwb. Ho los txog rau xyoo 2019 los rau 2020 ntawm no, ces cov neeg lawv kuj pom pom poj ntxoog taug kev li ub li no. Ces ntawm lawv lub zos ntawd mus rau pem qaum zos pem ces yeej muaj poj ntxoog, yeej muaj uas toj ntxas ntau kawg nkaus thiab ntawm lawv lub qaum roob uas qaum toj ntxas no rau pem muaj ib phab pob tsuas nyob rau pem, ces phim nyuj vais yeej quaj tas tas zog. Txhua txhua hmo ces yeej quaj ib zaug ob zaug ntawd na. Ces lawv kuj muaj qhov me siab thiab lawv kuj muaj qhov nyuaj siab kawg nkaus. Ces cov laus thiab cov hluas lawv kuj sib khoob khuab ces lawv thiaj hais tias, cov hluas lawv thiaj tau hais rau cov laus hais tias, ua no xav, peb mus, peb muaj ib tug npawg nyob rau nram nroog nrad nws muaj koob mus cos, ces peb mus khoob khuab rau nws seb nws puas pab tau peb li cas. Ces lawv kuj mus hais tau tus txiv ntxawm ntawd, lawv kuj ntiav nws muaj kwv yees li thaj tsam li ntawm 5 xees xwb. Ces txhua txhua hmo 15, hmo no yog hmo 15 no na, ces lawv thiaj tau hais tus txiv ntxawm ntawd, nws yog tus npawg ntawm no, nws thiaj li tau, nws nqa nws lub koob mus cos tuaj caws nyob rau ntawm no, nws thiaj li tau tuaj taab rau ntawm no. Nws taab yog taab hmo 14, ces nws kuj cab xaim mus rau puag tom uas lawv tsev nyob rau sab rov tom no lawm. Ces nws thiaj tau caws nyob rau ntawm no ces nws thiaj li tau thaij tau pom tus poj ntxoog pheej khiav mus khiav los ntawm no tso rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tau saib tau ntsia mus rau yav tom ntej na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, hu lub zos twg los yog tsis hais cov laus cov hluas yog leej twg ho tau mus yos ncig hauv tej zos los yog tau mus tham hluas nkauj nyob hauv tej zos, yuav tsum ceev faj tsam ntsib poj ntxoog xws li no na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Kuv tsab xov xwm no kuv tsuas hais los mus xaus li no xwb, lwm niaj lwm zaug muaj dab tsi kuv mam li rov qab tham tso rau nej cov ua niam txiv ua kwv tij tau saib tau mloog mus li yav tom ntej.